juragan lu datang kemari nganter anak juragan gue. Iya. Lu bilangin juragan lu. Kenapa? Kagak salah dia beli lemari. Terus? Tapi rusak don kuncinya. Nih, kagak salah juragan lu jauh-jauh datang kemari. Tapi sang anak juragan gue yang punya. Siapa? Ijal. Bukan gua sekarang yang punya. Ini Bang Ari, Bang Ari bilangin Bang Bilangin Ari. Ari. Mana besannya? Bang. Bang. Apaan? Bang, bang, bang. Bang, bang, bang lu. Bang, lu dengerin. Kenapa? Lu dengerin. Iya. Lu dengerin. Ya, jagoan idiot kali ya. Oh, jadi sekiranya nih perempuan udah yang punya. Iya. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru, Bang. Ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Po Wiwi udah ada yang punya. Nih, kalau Bang Niko sampai mau ngalangin. Bang Niko ngotot. Cintanya mentok di musola nih. Nah, Lu tentang tulisan musola bego dah. Kampungnya apaan bego? Lu kan jalan bareng sama gue mana tahu. Nyasar lagi ya. Gue ngeri kualat. Emang kenapa? Main di atas kuburan. Gerajukan tuh blon. Hei! Kenapa? Sekarang gue bilangin nama lu. Iya. Kalau lu lewat jalan Kemayoran, Ah, hati-hati jalannya licin. Nih, daripada sate brownies siapa lu pilih mati apa batalin. Kagak bakal gue batalin begitu aja. Lu tau ngotot sih, Den? Baru di DP 200. Baru pakai nanya. Lu enak, jagoan matre lah. Duit mulu lu ngomongin. Biarin aja. Kita lagi dilunasin, bego. Udah sebutin syarat-syaratnya. Pengen masuk ke dalam? Iya. Bang, hujan dulu datangnya musiman. Terus? Ya, saya datang pada bulan Asura. Kalau Bang Niko ngotot pengen pelaminan, lu ke dulu jangan gua pergi Jawa. Mana? Ada jangan pacaran, Dek. Masih kecil. Adiknya. Oh, keren belum, keren belum. Bang. Bang, kalau lu mau tahu dalam Merawe, lu harus tahu kalau semana. Kalau tahu nama Jawa nih, lihat gua punya permainan. Gerak, Bang. Bang, gerak, gerak. Jelas. Ini diam aja lagi nih. Laki, maju. Siap, Om Gedot. Ngajar lu. Bang Kiki. Oh, gendut. Ah, itu ngajar-ngajarin gue. Tuh. Ya. Kemarin mah jadi banting. Tuh. Lu kenapa? Bang, ikan bawal ada di kali abang jual terpaksa saya beli. Bintang sawan awan hitungin 1001. Berapa banyak di sini punya jagoan? Nih terpaksa centeng-centeng Bang Niko yang bakal turun satu persatu. Ayo gantungan kunci. Cukup, Bang. Bayaran gue 10.000. Jangan diomongin, lu lemes banget lah. Kayaknya 10.000. Hitam, lu nggak ketawa lu, Tom. Lu ngatain dia hitam, emang lu hitam. Lu bukannya hitam, habisnya apaan? Biru teh kuda. Biru teh kuda. Ada coba bapak lu suruh berak. Kayaknya biru. Kok lu ngatain bapak gue dah? Lu ngapain? Kan bapak lu sama bapak gue bapak-bapak. Ya. Dapat pelan-pelan dong, Nis. Emang apa sih? Sakit dong lu. Kenapa lu, Nis? Di tangan gue oli mulu. Lu kira oli samping. Lu bukan oli samping. Habisnya apaan? Upin bengkel. Bingung. Udah maju lah. Bang.